tak się składa, że kolejny nasz podmiot artystyczny jest z Mińska, ale białoruskiego. Więc księże, na księdza ręce chciałabym złożyć takie serdeczne życzenia, żeby ten festiwal z biegiem lat, bo coraz pojawiają się u nas zagraniczni goście, stał się międzynarodowym festiwalem muzyki chrześcijańskiej, żeby się rozwijał coraz bardziej, prawda? Wszyscy chyba byśmy tego chcieli, prawda? O, ksiądz mówi, że 50. festiwal będzie międzynarodowy, także mam nadzieję, że wszyscy w tej intencji, chociaż dzisiaj się pomodlą nawet tak króciutko po to, żeby ten festiwal też trwał i właśnie kończył. Tak, ksiądz tu prosi o post i modlitwę, właśnie żeby kończył nam w taki piękny sposób wakacje, ale teraz przejdźmy do zespołu Laudans. Jest to duet rockowy, który powstał w 2013 roku w Mińsku Białoruskim. Duet nagrał 2 płyty, druga płyta Jedność została nagrana również po polsku i po angielsku. Duet występuje w Białorusi, Polsce i Litwie. Żeby zrobić swoje koncerty bardziej energetycznymi i zachwycającymi, zespół wykorzystuje specjalnie nagrane półplaybacki. Gatunek Laudans najczęściej określa się jako rock, pop, muzykę elektroniczną. Powiedzcie nam, kochani, czy już skąd w ogóle dowiedzieliście się o tym naszym festiwalu? Szczęść Boże. Szczęść Boże. Dowiedzieliśmy, ale ona znalazła to na internecie, ale tak naprawdę słyszeliśmy dużo o waszym festiwalu i bardzo się cieszymy, że tutaj przyjechaliśmy do was w kościołach, w parafiach, słyszeliśmy i z wielką chęcią zgłosiliśmy i jak widać przyjechaliśmy. Czyli jest szansa, żeby był międzynarodowy, skoro w świecie już o nas dobrze mówią, tak? Tak, ja powiem, że tak. I jeszcze powiedzcie mi, bo może nie każdy wie, co kryje się właśnie za nazwą waszego zespołu, czyli Laudans. Laudans to w przetłumaczeniu z łaciny oznacza ten, który uwielbia. Przez swoją twórczość, tak powiem, że staramy się, nie to, że tak robimy, ale staramy się, dbamy o tym, żeby uwielbiać Pana Boga. Super. I powiedzcie nam jeszcze, jakie utwory teraz usłyszymy. Zagramy 2 utwory. Pierwszy będzie Wszystko inaczej i drugi Na świtaniu. Przed państwem Laudans. Jest tak jasny, że nic nie tłumaczy, bo wiedzieć wszystko, to nic nie wyjaśniać. Stąd cierpiemy po prostu, nie wiadomo po co, tak od razu bez sensu, że całkiem prawdziwe wszystkie usypie prosiaki, chodzące po twarzy. Pan Bóg wie najlepiej, więc wszystko inaczej, czasem prośby nam spełnia, żeby nas zawstydzić. Pan Bóg wie najlepiej, bo tak miłości pięknie, że wciąż niemożliwie, choć listy po staremu i szept w białej kartce. Spotkania pokoleń wydące w nieznane szczęście, to się nagle obliża jak ciele. Śmierć tak punktualna, że zawsze nie w porę. Choć wiadomo śmierć, miłość od śmierci ocala. Pan Bóg wie najlepiej, więc wszystko inaczej, więc wszystko inaczej. Czasem prośby nam spełnia, żeby nas zawstydzić. Pan Bóg wie najlepiej. Ten, który jest z Siedlec, robi tak. Z Siedlec tylko. A teraz, kto jest szczęśliwy tutaj, to też dołączy się. Jest ktoś tutaj szczęśliwy? Przez stare furtki, dolinki, kątki wszędzie, w których kiedyś czekałeś na to,
co nie przyszło, wyjrzał, co chciał ci łapę podawać na zawsze. Biedronka, co wróżyła, że wojny nie będzie. Pan Bóg wie najlepiej. Tworzymy taki rytm. Więc wszystko inaczej, Czasem prośby nam spełnia, żeby nas zawstydzić. Pan Bóg wie najlepiej. Dziękuję bardzo, że włączacie się, jest bardzo miło. Teraz chcę powiedzieć troszkę takiej filozofii przed drugą pieśnią. Postaram się krótko. Nie wiem, każdy chyba z nas ma taki pomysł wielkie rzeczy robić jutro. To dzisiaj nie, dzisiaj odłożę to i jutro zacznę. I wiecie co, ja to pomyślałem, że to jest fajna rzecz. To kiedy obudzamy się rankiem, to musimy chyba, otwierając swoje oczy, zrozumieć, że Pan Bóg chce, żebyśmy dzisiaj coś robili i robiliśmy fajnego. I następny utwór zagramy akurat o tym, że każdy nowy dzień obdarzy nas w różny sposób takim błogosławieństwem codziennym. Jak śnieżno-biały brzeg, jak zielone wzgórze, jak błogosławiony śmiech dla niepewnej tej duszy. To twarde słowo o odrzuconym kamieniu, niezrozumiana mowa, co dziś dotknie każdego. Lecz tylko szukała, aby jej ktoś pokazał już szybką drogę do raju. Jej powiedzą dreszcze bolesności, na razie nie ma świętych, pokornych ludzi bez miłości. Czy obdarzy nowy dzień moje serce z duchą? Czy nauczy nakłonić do Twych słów? Nagle czuję przezłożenie tych prawdziwych świadków. Ty pokażesz, jak nam przejść ścieżkami wiary. Tym rankiem błądził jej rozum, musiał powalczyć za tą światłość wszelkich spraw, co nadradajmy pracą. Wskazujesz na wszystkie możliwe dowody, że nie istnieje prawdziwie szczerej łączności bez swobody. Czy obdarzy nowy dzień moje serce z duchą? Czy nauczy nakłonić do Twych słów? Nagle czuję przezłożenie tych prawdziwych świadków. Ty pokażesz, jak nam przejść ścieżkami wiary.
Czy obdarzy nowy dzień moje serce skruchą? Czy nauczy nakłonić do Twych słów ucho? Nagle czuję przezłożenie tych prawdziwych świadków. Ty pokażesz, jak nam przejść ścieżkami wiary. To były dla nas z Białorusi też zapraszamy Was na Facebooku, dołączyć do nas. Dziękuję bardzo. Zespół Laudans, dziękujemy również my. A na scenę zapraszamy już kolejną solistkę.